ဒီကနေ့သာသနာတော်နေ့2586ခုကောဇာတကိ1382ရာ86ခုတရင်ကျော်လာပြီကျော်23ရက်2086ခုနှစ်17လပိုင်း6ရက်အင်္ဂါနေ့နေ့လေခင်ခါကာလမှာဆင်ကပူနိုင်ငံမဟုတ်ဝိပဿနာတရားစင်နဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ပြန်ပွားရေးပြပအဖွဲ့ခွဲမှတ်တဲ့ သစ္စာပါရမီဓမ္မယိတ္တမကြီးမူပြီးတော့ဆင်းရဲခြင်းပါကြတယ်၄၁၈ကြိမ်မြောက်၃ရက်တာနေ့ဝိပဿနာလုပ်ပြီးတရားစခန်းနဲ့ညာကျန်တရားဝဲတဲ့ဒီကနေ့တတိယနေ့နေ့လည်ခဲတရားဒေသနာများနာယူခြင်းမျိုးမှတ်သားကြမယ်အချိန်ပေါ့နော်အတော်ဦးဇင်းတို့ပေးတဲ့ပေါင်းတော်ကောင်းတို့ဒီကနေ့ဘုရားရှိခိုးသုံးပုဒ်တွေက မောဟနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မောဟရဲ့သဘောတဘာဝတွေကိုဖော်ပြပြီးတော့မောဟကင်းစင်တော်မူတဲ့မြတ်စွာဘုရားကိုမလဲစောဘုရားကြီးရေးသားထားတဲ့ဘုရားရှိခိုးသုံးပုဒ်တွေကနောက်ဆုံးဘုရားရှိခိုးလေးပေါ့နော်ပထမဆုံးနေ့ကလောဘနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လောဘရဲ့သဘောတဘာဝမနေ့ကဒေါသရဲ့သဘောတဘာဝ တက္ကရာမတို့ရဲ့လက်ထဲမှာဘုရားရှိခိုးလေးတွေရောက်နေနော်အတ္တပထမနေ့ကလောဘရဲ့အကြောင်းကိုပါရီပြောခဲ့လေတော့တရားကိုနားကြားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လေးတွေတက္ကရာတဲ့သုံးပုံစာတရက်သေးပါသွားအောင်အဲ့ဒါလေးကိုလည်းနည်းနည်းပြန်နှလုံးသွင်းကြည့်မယ်နော်ပမာဒမူလကောလောဘောလောဘဝိဝါဒကာရကောဒါတဗျကာရကောလောဘောလောဘပရမီပိတိကော တန်လောဘပရိဇာနန္တံဝိနေဟံဝိတလောဘကံလောဘောလောဘသည်ပမာဒမူလကောမိလျော့ခြင်းဤအကြောင်းရင်းမူလတည်းလောဘောလောဘသည်ဝိဝါဒကာရကောငြင်းခုန်ခြင်းကိုပြုတတ်၏လောဘောလောဘသည်ဒါတဗျကာရကောသူကြုံဖြစ်ကိုပြုတတ်၏လောဘောလောဘသည်ပရမိနောင်တန်တရား၌ပိတိကောပြိတ္တာဘုံ၌ဖြစ်စေတတ်၏ တန်လောဘထိုလောဘကိုပရိဇာနန္တံပိုင်းခြားရသိတော်မူသောဝိတ္တလောဘကံလောဘကင်းတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားကိုအဟံဖျားတွေ့တော်သည်ဝိနေဝနာမိရှိခိုးပါ၏တဲ့လောဘရဲ့သဘောတဘာဝမြတ်စွာဘုရားရဲ့လောဘကင်းစင်ပုံကိုအာယုံပြုတ်ပြီးတော့ဖျားရှိခိုးရတယ်ပေါ့နော်ဒုတိယနေ့ပြောခဲ့တာကပါလဲဒေါသရဲ့သဘောတဘာဝဝိဟိညာမူလကောဒေါသဝိရူပကာရကော ဝိနာသကာရကောဒေါသဒေါသပရမိနေရယောတံဒေါသံပရိဇာနန္တံဝိနေဟံဝိတဒေါသကံဒေါသဒေါသတိဝိဟိညာမူလကောပူလောင်ပင်ပန်းခြင်းဤအကြောင်းရင်းမူလတိဒေါသဒေါသတိဝိရူပကာရကောရုပ်ဆိုးခြင်းကိုပြုတတ်၏ဒေါသဒေါသတိဝိနာသကာရကောပျက်စီးခြင်းကိုပြုတတ်၏ဒေါသဒေါသတိပရမိနောင်တန်တရား၌ နေရယောငရဲဘုံ၌ဖြစ်စေတတ်၏တန်သောတန်ထိုသောတာကိုပရိဇာနန္တံပိုင်းခြားရသိတော်မူသောဝိတသောတကံသောတာကင်းတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားကိုအဟံဖျားပြီးတော်သည်ကိုနေဝနာမိရှိခိုးပါ၏ဒါမနေ့ကပြောတယ်နော်အဲ့တော့ဒီနေ့ပြောမှာကပါလဲမောဟရဲ့သဘောတဘာဝမောဟကင်းစင်တော်မူတဲ့မြတ်စွာဘုရားကိုရှိခိုးမယ်ဖျားရှိခိုးပေါ့နော်တဗ္ဗာက မူလကောမောဟောမောဟောတပ္ပိတိကာရကောတဗ္ဗန္တကာရကောမောဟောမောဟောပရမိသွားတိကောတမောဟံပရိဇာနန္တံဝိနေဟံဝိတမောဟကံမောဟောမောဟသည်တဗ္ဗာကမူလကောဆင်းရဲဒုက္ခအာလုံးတို့၏အကြောင်းရင်းမူလတည်းမောဟောမောဟသည်တပ္ပိတိကာရကောဘေးရန်အာလုံးကိုပြုတတ်၏မောဟောမောဟသည်တဗ္ဗန္တကာရကော မိုင်မဲမှုအလုံးကိုပြုတတ်၏မောဟမောဟသည်ပရမိနောင်တန်တရား၌သွားတိကောခွေးအစရှိသောတိရိစ္ဆာန်ဘုံ၌ဖြစ်စေတတ်၏တံမောဟံထိုမောဟကိုပရိဇာနန္တံပိုင်ခြားရသိတော်မူသောဝိတမောဟကံမောဟကင်းတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားကိုအဟံဖျားတွေ့တော်သည်ဝိနေဝနာမိရှိခိုးပါ၏တဲ့တို့ဒီမှာလည်းပဲဦးဇင်းတို့မောဟရဲ့သဘောတဘာဝကိုဘယ်နှမျိုးပြောထားတော့၄မျိုးပြောထားတယ်နော် ပိစုပံမတိခင်ဒီဘဝမှာကိုပဲဖြစ်စီမဲ့အကျိုးမဲက၃မျိုးနောက်တန်တရားမှာဖြစ်စီမဲ့အကျိုးမဲက၁မျိုးအဲ့တော့ဒါလေးကိုဦးဇင်းတို့ပေးတဲ့ပေါင်းတော်ပေါင်းတို့အစီအစဉ်တွေကြာလေး
မသားကြည့်ရအောင်ဟုတ်လားနံပါတ်၁ဆရာဘုရားကြီးပြောထားတဲ့မောဟရဲ့အပြစ်အနာစာကပါလဲတဗ္ဗာကမူလကောမောဟမောဟမောဟတိတဗ္ဗာကမူလကောစင်ရဒုက္ခအာလုံးတို့ရဲ့အကြောင်းရင်းမူလဖြစ်တယ်တဲ့ဒုက္ခရောက်နေတာတွေစင်ရနေတာတွေအဆင်မပြေနေတာတွေအဲ့ဒါတွေအာလုံးရဲ့အကြောင်းရင်းမူလကိုရှာလိုက်လို့ရှိရင်မောဟကိုတွေးရမယ်ပေါ့ဒါလေးကနည်းနည်းလေးဥစဉ်တို့အသေးစိတ်အခြေတင်ဝင်လေးပြောမှပို့ပြီးတော့သဘောပေါက်နိုင်တယ်ပေါ့နော်လောဘကြောင့်ဆင်းရဲကြတာလေးရှိတယ်ဒေါသကြောင့်ဆင်းရဲကြတာရှိတယ်မာနကြောင့်ဆင်းရဲကြတာတွေလည်းရှိတယ်မနာလိုမှုဝန်တို့မှုကြောင့်ဆင်းရဲကြတာတွေလည်းရှိတယ်သို့တော့အဲ့ဒါတွေအလုံးနဲ့ပို့ပြီးတော့အရင်ကံပရဏကြတဲ့အကြောင်းရင်းမူလရှိသေးတယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့အဝိဇ္ဇာဆိုတဲ့မောဟပဲအဲ့ဒါဒီနေရာမှာမောဟဆိုတာဘာလဲဒါလေးကိုဦးဇင်းတို့အခြေခံအကြံဉာဏ်လေးနားလည်ထားမှမောဟရဲ့မကောင်းတဲ့စိုးဝါးတဲ့သူ့တဘာဝကိုပြောတဲ့နေရာမှာပို့ပြီးတော့နားထဲမှာရှင်းမယ်မောဟဆိုတာဘာလဲဆိုတာကိုအရင်နားလည်ဖို့လိုတယ်နော်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာမောဟဆိုတာကိုကြည်ကြည်ပြတ်ပြတ်နားလည်ဖို့လေဒီဆရာဘုရားကြီးရေးတာတော်မူခဲ့တဲ့အလင်းကျမ်းဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒီမှာစတိုကြီးကအဓိကကဉာဏ်ပညာကိုအလင်းရောင်နဲ့ဥမာပေးတာနော်အလင်းရောင်ဆိုတာအမိုက်မောင်ကိုဖယ်ဖြောက်တက်တဲ့တတ္တိရှိတယ်အလင်းရောင်လာတာနဲ့အမောင်ကပျောက်သွားတာဒါရဲ့အကြောင်းကိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အမောင်ရဲ့အကြောင်းကလည်းမပြောလို့မရအောင်နော်အဲ့တော့အမောင်ဆိုတာဘာကိုယဉ်ညွန်းတာတော့ဆိုတော့အခုပြောတဲ့အဝိဇ္ဇာမောဟကိုယဉ်ညွန်းတာအဲ့တော့ဆိုကြီးကအဲ့ဒီသူ့ရဲ့အလင်းကျန်တဲ့မှာဒီအမိုက်မောင်၅မျိုးဆိုကြီးကပြောတယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့နံပါတ်1ကမ္မတံမောဟစိတ္တနာရဲ့စွန့်ရည်တတိကိုသိမြင်နားလည်မှုမရှိတဲ့သဘောရိုးရိုးပြောရရင်တော့ကံကံရဲ့အကျိုးကိုနားမလည်တာမသိတာတဘာဝကြကြပို့ပြီးတော့နားထဲမှာရှင်းအောင်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့စိတ်စိတ္တနာရဲ့စွန့်ရည်တတိကိုမသိတာမမြင်တာနားမလည်တာငါယုံညံ့တဲ့စိတ္တနာထားလို့ရှိရင်ငါဆင်းရဲမှာပါလားမြင့်မြတ်တဲ့စိတ္တနာထားမှငါချမ်းသာမှာပါလားလို့ဒီအမှန်တရားဒီနိယာမကိုနားမလည်တာအဲ့လိုလူတွေအများကြီးရှိရင်တော့အဲ့ဒါပါလေလို့မေးရင်ကမ္မတံမောဟကံကံရဲ့အကျိုးကိုမသိတာတနည်းအားဖြင့်လက်တွေ့ကြကြပြောရင်ဘယ်လိုပြောမလဲကံဆိုတာစေတနာကိုပြောတာပဲလေအဲ့တော့စိတ်စေတနာရဲ့စွန့်ရည်တတိကိုမသိတာအဲ့ဒါနံပါတ်1အမှောင်ပဲနံပါတ်1အမိုက်တက်ပဲအခုပြောနေတဲ့မောဟအဲ့ဒီကနော်အခြေငါစပြီးတော့နားလေရနော်မောဟ5မျိုးအဲ့တော့နံပါတ်2ဆိုကြီးပြောလိုက်တဲ့မောဟကပါလေဓမ္မတံမောဟဓမ္မတံမောဟဆိုတာဘာလဲလောကကြီးမှာတဘာဝတရားတွေကြီးဖြစ်နေတာတက်တက်တဘာဝတရားတွေပဲဖြစ်နေတာပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝါမပါဘူးယောက်ျားမိန်းမမရှိဘူးငါဆိုတာမရှိဘူးသူဆိုတာမရှိဘူးတဘာဝတရားတက်တက်ဖြစ်နေတာလို့မသိတာကိုဓမ္မတံမောဟလို့ခေါ်တာဒကာဓမ္မတို့နားထဲမှာအကြအများတဲ့ဟောရတာနဲ့ပြောရရင်နာမရူပပရိစ္ဆေဒဉာဏ်ကိုပြောတာနော်နာနဲ့ယုတ်တာလည်းရှိတယ်လို့တကယ်ပိုင်းခြားပြီးတော့သိတာနန္နေယုတ်ကိုလည်းပိုင်းခြားနိုင်တယ်ဒါကနန္တရားဒါကယုတ်တရားနန္တရားကိုပိုင်းခြားတဲ့နေရာမှာလည်းနန္တရားတစ်ခုနဲ့တစ်ခုတောင်လည်းပိုင်းခြားနိုင်တယ်ဒါကဝေဒနာဒါကသင်ညာဟုတ်လားဒါကဒုက္ခဒါကဒုက္ခဒါကအကောင့်ဒါကအဆိုးနန္တရားတွေထဲမှာလည်းပဲပိုင်းခြားစရာတွေအများကြီးရှိရနော်အဲ့လိုပဲယုတ်တရားကိုပိုင်းခြားတဲ့နေရာမှာလည်းယုတ်တရားတစ်ခုနဲ့တစ်ခုလည်းပိုင်းခြားပြီးတော့သူသိတယ်ဒါကအပူဒါကအေးဟုတ်လားဒါကအမာဒါကအပြော့တဘာဝကိုပြောတာနော်ပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝါမပါဘူးဟုတ်လားအဲ့တော့တကယ်တမ်းကဦးရှင်တို့တွေကအပေါ်ယံအမြင်နေနေကြတာကိုအဲ့ဒီနေရာမှာဆလိုကြီးရှင်းပြတာတွေကတော်တော်လေးညံထဲမှာလင်းစရာရှိတယ်ဆိုရပါစို့ညင်းနဲ့လှုပ်ထားတဲ့အိုးခွက်အမျိုးမျိုးရှိတယ်တဲ့လက်ဖေးတောက်ပကံလေးတွေရှိမယ်ရေနိုးလေးတွေရှိမယ်အဟင်းစားပကံအမျိုးမျိုးရှိမယ်ရေအိုးကြီးတွေရှိမယ်အိုးခွက်ကိုပြောမယ်ဆိုရင်တော့အိုးတွေခွက်တွေအင်းတွေအများကြီးပြောလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့တကယ်တမ်းကဘာလဲဆိုတော့မြေကြီးပဲပေါ့ဥခွက်ဆိုတာလောကဝဟာရအဖြစ်သာရှိတာအဘိဓမ္မာဝဟာရအဖြစ်ဟောဥခွက်ဆိုတာမရှိဘူးဘာပဲရှိတော့မြေပဲရှိရောဟုတ်လားအဲ့လိုပဲဦးဇင်းတို့အစာအုပ်တွေစောက်တယ်တိုက်တယ်ဟာလားကြောင်းနေဘာဖြစ်တယ်အစာအုပ်တွေအများကြီးရှိတယ်တကယ်တမ်းရှိတာကဘာလဲကွန်ကရစ်နဲ့သံနဲ့အစ်စ်နဲ့အသားနဲ့ဒါပဲရှိတယ်ပေါ့နောက်ချီနဲ့အမျိုးမျိုးရက်ထားတဲ့ဦးဇင်းတို့အဝတ်ထည်တွေရှိတယ်အင်းကြီးရှိမယ်၊ထပင်ရှိမယ်၊ပေါင်းမီရှိမယ်၊ပစိုးရှိမယ်။အမျိုးမျိုးပြောလို့ရတယ်။ဒါပေမဲ့တကယ်တမ်းကဘာလဲဆိုတော့ခြီးပဲရှိတယ်ပေါ့နော်။
အဲ့ဒါလိုပဲဦးဇင်းတို့ပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝါဆိုတဲ့အမြင်မှားကိုဖျောက်ပြီးတော့ဓမ္မတဘာဝသာလျှင်ဖြစ်နေတာလို့သိတာကိုနော်တရားတဘောကိုသိတယ်လို့ခေါ်တာအဲ့ဒါကိုမသိဘူးဆိုရင်ဒါဓမ္မတမ္မောဟတရားကိုမသိတဲ့မောဟလို့ခေါ်တယ်နော်ပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝါဆိုတဲ့အတိနဲ့ပဲနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါမောဟတွေမှာပဲနေနေတာသူကြတော့ပို့ပြီးတော့နူးညံ့သွားပြီနော်မောဟကလည်းမရှိသွားပြီ
ောင်ပြောရင်ဘာလို့ရင်ဘာဖြစ်မယ်ဆိုတာကိုမသိတာဒါသိဖို့မလွယ်ဘူးเนาะအဲ့တော့ပို့ပြီးတော့ဥရှင်တို့နည်းပြောရရင်ပြိဿသမုပ္ပါဒ်ပေါ့เนาะဒီအကြောင်းတရားဟာဒီလိုအကျိုးတရားကိုဖြစ်စေတယ်ဒီလိုအကျိုးတရားဟာဒီလိုအကြောင်းတရားကြောင့်ဖြစ်တာဟုတ်လားအဲ့ဒီလိုသိလိုက်တာကဖန်ဆင်းလို့ဖြစ်တာလို့ယူဆတဲ့ပုံကိုယ်ရဲ့အမှားမြင်တယ်ပေါ့အကြောင်းပဲဖြစ်နေတာလို့နော်မြင်နေကြတဲ့မှားနေကြတဲ့ပုံကိုယ်တို့ရဲ့အမှားကိုလည်းမြင်နေတကယ့်သဘာဝတရားကြီးကအမှန်ကဘယ်လိုတော့အကြောင်းအကျိုးဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေတာကြီးပဲအကုန်လုံးကဟုတ်လားအဲ့ဒီအကြောင်းအကျိုးသဘောကိုမသိတာဘူးဘာလို့ခေါ်တော့ပစ္စယတံမောဟရိုးရိုးပြောရရင်ဘာလို့ရင်ဘာဖြစ်မယ်ဆိုတာကိုမသိတာဘာဖြစ်နေတာဟာဘာလို့ခဲ့လို့လို့မသိတာဟုတ်လားဘာဖြစ်ချင်ရင်ဘာလို့ရမလဲဘာလို့ရင်ဘာတွေဖြစ်မှာလဲဒါကအယံကိုအရေးပါတဲ့ကိစ္စပဲနော်အဲ့ဒီလိုမျိုးမသိတာကိုဘာလို့ခေါ်တော့ပစ္စယတံမောဟတဲ့အကြောင်းအကျိုးမသိတာစာလို့ပြောရင်ပစ္စယပရိက္ခဉဏ်ကင်းနေတာပေါ့ဟုတ်လားအဲ့ဒီမျိုးရှိသွားရတော့သုံးမျိုးရှိသွားရနော်နောက်၄ခုမြောက်ဆိုလို့ကြီးပြောတဲ့အဝိဇ္ဇာမောဟကဘာလဲဆိုတော့လက္ခဏတံမောဟတဲ့တဘာဝတရားတို့ရဲ့လက္ခဏာကိုမသိတာလက္ခဏာရေး၃ပါးလို့မှတ်သားဦးတယ်နော်ဘာလဲတော့အနေစာဒုက္ခအနတ္တနေစာဒုက္ခအနတ္တဆိုတာလက္ခဏာဘာရဲ့လက္ခဏာလဲလို့မင်းယုံနံတို့ရဲ့လက္ခဏာသင်္ခတတရားတို့ရဲ့လက္ခဏာလူတယောက်ကိုလက္ခဏာကြည့်မယ်ဆိုရင်လက်ပေါ်မှာရေးထားတဲ့အရေးအကြောင်းကိုသာလက္ခဏာလို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးသူ့ရဲ့ပုံမှန်တရားညနာပေါ်မှာရှိတဲ့မျက်လုံးနှာတာပါးစပ်နှရွက်နှစ်ဖူးဒါတွေကလည်းသူ့ရဲ့လက္ခဏာပဲသူ့ရဲ့ပုံတရားခြေတွေလက်တွေမျက်စွာဖျားဆိုရင်လက္ခဏာတော့ကြီးငယ်အသွေးသွေးဖြင့်ဟုတ်လားတပ်ပေလှစွာကိုရင်ငါဝဲပါရမီတော်ဟုံကိုလုံးထုံ၍ဝါထုံတင်းကျူတင်ရမဟုညံတို့ကင်းလက်အရဟဖြင့်တပ်ဖြတ်ခပင်ကိလေကိတဲ့ကိလေကင်းသာညံရင်းမဟာကရုဏာနဲ့သမာတံဘောဓိအစရှိလက်ညံတော်မြတ်ဤကိမ့်ဝတ်ဆံပြောခန္ဓာဘဝဲဘွဲ့တော်ဗုဒ္ဓတင်မာရသည်လောကထောထားမြတ်ဖရာမြတ်စွာဘုရားမှာလက္ခဏာတော်ကြီး30နဲ့2ပါးရှိတယ်လက္ခဏာတော်ငယ်ဆိုရင်80တောင်ရှိလက်ချောင်းလေးတွေဆိုလုံးဝညီးနေတယ်ဒီ၄ချောင်းကရှိလျာဘောသူများကိုတတ်ခဲ့တာဖြတ်ခဲ့တာမရှိဘူးအဲ့တော့ကြောင့်အဲ့ဒီလက္ခဏာလေးရတာဟုတ်လားယေရှုဘုရားရဲ့လက္ခဏာတော်တွေအံ့ဩစရာအရင်ကောင်းတယ်ပိုင်လို့ဆိုတော့ဘုရားကြီးဟောတာတာကိုတေချာနားထောင်ကြည့်အဲ့ဒါအရင်နားလဲလွယ်တယ်ဟုတ်လားအဲ့တော့ပြောချင်တာကဘာလဲလက္ခဏာဆိုတာအတီးအီးလက္ခဏာတွေကအကုန်လုံးရှိတယ်ဒီပွင့်ပွင့်လေးမှဆိုလက္ခဏာရှိတယ်ဆိုတော့သပွဲပွင့်ဆိုရင်ဖြူတယ်အဲမှုရတယ်အဲ့ဒါသူ့လက္ခဏာပဲလေဟုတ်လားအဲ့လိုပဲယုံနဲ့ဓမ္မသင်္ခါရတရားတွေမှာလက္ခဏာရှိတယ်တဲ့အဲ့ဒီလက္ခဏာကဘာလဲလို့မင်းအနေစာဒုက္ခအနတ္တအနေစာဆိုတာမတည်မြဲတဲ့သဘောဘာဖြစ်လို့မှထိန်းထားလို့မရဘူးကောင်းကောင်းဆိုးဆိုးပြီးသွားတာကြီးပဲကြောက်ပြက်သွားတာကြီးပဲဆုံးရှုံးသွားတာကြီးပဲကျွတော့အဲ့ဒီအချက်ကိုမမြင်လို့တဘာဝတရားတွေကိုအထင်ကြီးနေတာပေါ့နော်အဲ့ဒီလိုမျိုးဘာဖြစ်လို့မှတည်မြဲနေတာမဟုတ်တဲ့တွေ့ကြောင်ဘယ်ဖြစ်ချင်းတရားကိုမှကောင်းမွန်တယ်လို့မဆိုနိုင်ဘူးဒုက္ခသဘောဟုတ်လားအဲ့ဒီလိုဖြစ်နေတာတွေဟာသူအကြောင်းကျဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေတာဘုဇုဆန္ဒကိုမှငက်ွက်တဲ့သဘောလည်းမရှိဘူးသူလန်းတင်တဲ့သူပုံမှန်ဒီတိုင်းပဲသွားနေတာပဲတဘာဝတရားဒါကဘာလို့ခေါ်တော့ငါသူသဘောမှကင်းနေပါတော့အနတ္တနော်ဒါနားလည်လေယုံလေးပြောတာပါဟုတ်လားအဲ့ဒီအနေစာဒုက္ခအနတ္တဆိုတာယုံနဲ့သင်္ခတတရားတို့ရဲ့လက္ခဏာအဲ့ဒီလက္ခဏာကိုမသိရင်အဲ့ဒါဘာလို့မောဟအခုအဲ့ဒါကိုသိဖို့တရားအထောက်အားအဲ့ဒီလက္ခဏာကိုသိရင်တတိထားရင်သိကိုသိမယ်တတိထားရင်အဲ့ဒီလက္ခဏာတွေမကအဘူးစောစောကပြောခဲ့တဲ့ဓမ္မတမောဟာကိုလည်းဖြောင်းနိုင်တယ်ပုဂ္ဂိုလ်တ attva မတွေ့ရဘူးသဘာဝတရားတွေပဲတွေ့ရတယ်ပူတာကိုပဲတွေ့ရတယ်အေးတာကိုပဲတွေ့ရတယ်မာတာပြော့တာကိုပဲတွေ့ရတယ်စိတ်ကူးတွေပဲတွေ့ရတယ်ခံစားချက်တွေပဲတွေ့ရတယ်ပုဂ္ဂိုလ်တ attva ပါကိုပါမလာဘူးသူတကယ်ပင်ကမရှိတဲ့တရားဖြစ်တဲ့တွေ့ကြောင်တကယ်ရှားကြည့်တဲ့ခါကျတော့မတွေ့ရဘူးပေါ့နော်အကြောင်းအကျိုးသဘောကိုလည်းသိမှာပဲတတိပဋ္ဌာန်တရားကိုသာပွားတတိသာထဒါတွေမကဘူးခုပြောတဲ့လက္ခဏာရေး၃ပါးကိုလည်းတိကိုတိမှာပဲမတိပဲမနေဘူးသတိသာထားနေကိုသတိထားနေတဲ့အရာကအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တဖြစ်နေတဲ့အရာကြီးကိုသတိထားတဲ့အတွက်ကြောင့်အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တကိုမတိမှာပူကိုမပူနဲ့အဲ့ဒီသတိမရှိမှကိုသာပူဟုတ်လားခက်တာကလူတွေကသတိတော့မထားခြင်းဘူးအဲ့ဒါတော့အရင်မြင်ခြင်းနဲ့နော်ဟ
ဟုတ်လားနော်လက္ခဏာ၄မှာပဲမြင်တယ်ဝိပဿနာဉာဏ်ကိုအရင်ရခြင်းတယ်ဟုတ်လားပါရှိဖို့လိုတော့တတိရှိဖို့လိုတယ်တရဇ္ဇထားနိုင်ဖို့လိုတယ်စက်အောင်ထားနိုင်တယ်လေမြန်မြန်တိလေတိပါပဲဟုတ်လားအဲ့တော့မောဟာဘယ်လိုမျိုးရှိသွားပြီတော့လင်းမျိုးရှိသွားပြီနော်နောက်ဆုံးမောဟာကဘာလဲဆိုတော့နိဗ္ဗာန်တံမောဟာဆိုရေးတုံးတယ်နော်ဘာလဲတော့နိဗ္ဗာန်တံမောဟာနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုမတိတဲ့မမြင်
punya meja macam ni, ini nampak nanti mahu hati kalau malu udin lo tanda mah sihir. Kalau kaji mah, nampak cendera aku, nampak lor esik, nampak hati ke sihir dia lo. Dah aku asal kena u, kai mama yang ciri terhad dia si boku ale, lo ye ciri lo ten le. Tapi cuma, ada ye boma yang ciri muat tapi sihir kaji lo, wadah dah ne tuan ni jadi lo udin ten le. Aula, kau dekai syarat ya, kau dekai sihir mah dah sihir sura. Yang jimu kain mabu malu la. Eri hamati mah kain mabe ni, so itu syara syara le tiga tahun malu usah macam. Aula, eh, dah jamu lo ni mana tamu hau lebe. Nauso, banyak punya macam jadi sendiri ya, oh, cuaca biru cipta ni macam no, yang kau mabu no. Alauji meyadi usah dia mah, ni bangsa dah hari ke sihir lo ni bangko. Nau tu dah meyasi dah meyanya ni, cuan cuan jenya ti dia na le de, ni dah yang oh no, malu temu la, malu temu. Ada moha benam yoro, ngam yono. Aku eri moha ye tabo tabo mah bupio mano. Nampak dia barai do. Moha di doka alunu ye cawu ye mulam sedih. Di wisa sura moha doka alunu ye cawu ye mulam sedih sura aku. Ujino beri dina aku cikam biro bupio aye. Yang si melalu meye. Awisa bisya tengkar sura di dina aku. No, cikam biro bupio aye. Yang si yang dalik me. Mesti lo lojara, no. Jadi mana lujan lepas jenis sura di mianjang jiwu lori, no, mesti lu dah lene lujan lah, lujan lu dah lene, siapa on lu dah, siapa on lu lu dah lene, siapa ni jah lah, siapa ni jah lu dah lene, di jah jen ye, doka piatu na awa awa gua ujian lu, jen sain pi sian di jah lah, ada mula, ajaran lu yosian lah, no, ku doka ri, bapul lu doka ri pi do, di kena iya doka jiwe le. Di tanah ini tu ujian job jam eh, jangan terbawa cakap lah, kalau kena lep job jadi. Ya suap yang lepas ni, di ti di tengah tu ni ka, yang hari itu dua lusi yang sejara, sujara, susujara di sini. Ya suap yang pun lada terus lelapan ni le dua jam terus am cina bu. Tapi yang hari itu dua ni am akun ten yang ten lalu, akun dah yang dah lalu, jaja sujara di sini. Ada ni lo yang hari ka, ya suap yang gua show de, elu we di ti tengah tu ni ka, terus gua susujara, jaja sujara, sejara aku. Nak dulu kangen ada jawab, ya suap yang gua show. Saudara saya suap dia, ini mah udang cula, ini udang kat halik o, yang terbawa jalan. Suam web sipsi, toma web sipsi. Cina jenis ni aje, sura tuir dia, tuir jalan ini, sura penah ni luma melup. Asing kebulan ni lelup mah mau, na penih ni melup. Cina jenis ni aje, sura tuir gu tuir jalan. Lalu cina jenis ni aje, sura di tu kali ni tuir lagi, sura kama. Dah betul jom sih dah lule suami dah nih. Tumia jom sih dah lule suami dah nih. Ngah jom sih dah lule suami dah nih. Tegas senzi hari ubdi sura. Karena aku ini silo di doka dia. Tui jom nejara. Di karena tadi kelu mesiwu suye. Belu doka kah labi do tui melir. Yang kau nelo ujian ten. Doka sih bi suye. Doka sih jaga karena ini silo. Doka sih ni dah lo. Mian lah ya yang sih ne. Kujur do adi mian matuau. Doka sih bi suye betul jom. Tak mula ngaku ada muka lo, betul lah. Aje dapat jadi naga, macam mu, tu jang tuan tuan, adi dua tuan sian lo mah, adi dua, adi mah boleh show me, betul lah. Tapi naga, ajaran ni u mian bo lo le, ajaran ni apa le? Tapi kan aib sih ni logo, doka ni kan sih ni lah. Tapi jangan bina tuan, aib sih ni, no doka ga, sih ni mah be, doka ga sih ni mah be. Betul mah le, temji ni, aku doka deh deh be, hou ni le temji ni, doka deh be, betul lah. Senang bolu ya, no. Tapi macam ni sudah ka. Tiada tidak, mesti tidak. Wajib belajar mahu, no. Ah, kau ni mabe, tu mian aku kau ni mabe lo, macam ni lo belajar. Bahama, no kau ni terbawa ni, mau buat sura aman dia aku, mian dia pun malu la, lo le. Ada belajar ni apa balik? Doa ni baca macam le, soalnya. Wajah aku mian dia pun lo le. Papa long so, eri wajah jauh dah le. Jauh yang di kanan dia, sebido, si ni lah. Tapi wajin lo, present bawa di tengah ya. Wajah biasa tengkar sura payli aku. Lady sobiari,
ဆိုတော့ဤရှိသားစီစဉ်ထားတဲ့ပရိသတ်သမုပ္ပါဒ်ဒီမဏီမှာသူကနော်လင်္ကာလေးတွေအရှင်ရေးပြီးမှအဲ့ဒီလင်္ကာလေးတွေကိုထပ်ပြီးတော့အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်တာ။အိုးအရှင်လိလာတဲ့နယ်လို့တင်တယ်အဲ့ဒီပရိသတ်သမုပ္ပါဒ်ဒီမဏီကဟုတ်လားဆိုတော့ဤညာလည်းဘယ်လောက်ကောင်းလို့ဆိုရင်အာဘောဓိကိုဘုရားဘုရားသွားနေအဲ့ဒါကိုယထာဘောရေးသွားတာ။နော်ပရိသတ်သမုပ္ပါဒ်လင်္ကာသတုံးဘုဒ္ဓော
man leje tabona go pongwe kweka awezahu mahatama maungi chavi. Bawa miyongtai shenshen aita amai miza ikanago tweta tamu chambyu ye. Angudala dhamma nyesu abhimyogo jojo bamba nezen tanga pelam biza abo nyati. Mati lo akuduri lo loja. Akuduri lo loja sura bhaagu mati dhale. Bawa asinye re lo mati lo. Di bawa ye poma kaunle no no ne. No tweta mu miyogo chete ne. Luriyam ho dhari go lo mi jara, pyo mi jara, tui mi jara. Yohan lo siyem ho dhago lo dha, balo lo dha le kaunle me ten lo lo dha. Akaunle wo miyo bido lo dha. Kaunle me ten naga awayza, akaun wo miyo raga danna ave. Lo lai dhaga tenkhara ave. Bha tenkhara le suye, apu nyabhi tenkhara akutu dhya. Adi apu nyabhi tenkhara ave lo khanda bini go paula maro. Belam bhiza apu nyari. Zika lo yan chile de no? Belam bhiza apu nyari. Be sura abe wo biora, lan sura adi wo yao si tete lan wo biora. Bhiza sura pa biora. Miozi. Abekana abeng paume miozi. Rapa biora do. Belam bhiza apu nyari. No, that was so easy. Luya into the common, no? A man leejet the bone neko, pongwe kweka, awayza hoops. This is a leba wo matira wo biora, a man leejet. Kana ha sinye re lo matibu. Matire kajero. No, dilu kana ri ya chao. Dilu kana kaung yao uwe, miyo gu biro. Kaung li mala sure, duine. No, lucha laide, bari pshin edo. Mahudari pshin, no? Kaung me tendo luda jibe, no? Dicha sinna. Hola. Tapi bahagian lebih ni tu, makau ni lebih ni tu, elu solusi. Nampak dia macam abe langu, cahaya yau de, abe abe pop de musicu, cahaya yau de. Ada wajar lagi je boleh aja apa, no? Aman lihat tabon ni gua pengui gua kah, awi zahu, maha dhamma maungi cahwi, dhamma sura le, amai maungi jor, maha sura cije, no? Maha dhamma maungi cahwi, bawa miongtai sengseng aida, amai miza ikanau, ikanau gua belu tung tuan, amai de, amai sura bahar. โอ้ไม่ยากหรอกพี่ว่าในใจในใจเองมาไม่ดีไปเล่าทวดดูไม่ได้เลยเนี่ยไม่ก็เลยถูกเราตัดจิตใจทำเชียวละลุงยามยามยาหรือไม่ดียาหรือไม่สุดหรอกพะโล่พี่ยามมาเนาะเออเราไปเด็กเราไม่รู้ขนาดว่าพะโล่มาเห็นพี่ยามมาพี่ยามมาเนาะพี่เห็นพี่เลยยามมาเว้ยเลยเอาเดี๋ยวมาละเจ้าเนี่ยไม่ก็มาพี่อะไรรวยที่เดียวตัวมันรวยวูสบบ่าวเวลามันตีเนาะ ไม่ได้พี่เราเราถ้าถ้าตรงนั้นมีซาสุดาจารอแต่กรณีเมื่อลุงเนี่ยมีอะไรแต่กรณีมีเอสาลูกเจ้าอะไรเจ้าเด็กโอ้เนี่ยเมื่อลุงเนี่ยมามีในเนี่ยนิสามีเอวามีเราขยันเลยนิสามีซาลูกเจ้าไม่ช่วยเลยเจ้าลุยานมีซากี่ดามีเดียวเต้ายาลองซาอีพีเดียวเจ้าไม่ช่วยเลยยานมีซาเยอะที่เบอร์เราไม่ยากอีกสิยังสิเดียวลูกขันซาจีบเนอะ ไม่มีใจอีกขนาดกูตัวตาดมุจ้องจิ้วยังกูตลาดมันยิ่งสูบยิ่งมีกูจู่จู่บ้ามันนี่จริงทั้งกับเปรียบบีซ่าอับปุญญาดีเช่นเดียวกับเราองค์สกาวเล่นเนาะเสรีจีตาอย่างเก่านะเปรียบบีซ่าอับปุญญาดีเพราะว่าน้องข้าตั้งแต่ยานเลือดอยู่นั่นยังสิ่งตัวงูฉันน่ะอดีตเช่นนี้เลยก็ที่น้องกูกังสิลอยู่กูดูอายุมีกูจู่จู่สาดาจู่ดูยังกับเสบ้าปุญญาโอ้ได้เจอตัวเก่านะเนี่ย ว่าหูเสียบ่เนาะว่าหูเก่าเนี่ยเช่นลูกเก่าเนี่ยเอลูกเนี่ยนับเท่าเพราะว่ายาเจ้าหูทับบีโร่จูซาระกูตัวเก่ามือเลวเด่นเนี่ยมามาอยู่ในจีเอเจเนี่ยเลวดาหูชิ้นย้อนน่ะเนาะเพราะว่าตั้งแต่ที่บอกว่าตั้งแต่ที่นับจีจงหูเดมิวมิวหูมิวกูบีโร่เลวเลยเด็กเก่ามือปะเอาละแต่เมื่อตัวกงปะกาตนาหูรู้แล้วบีโร่เลวเด็กเก่ามือเท่าตาดีเรื่องส่วนไหนเนี่ยเอาละไอ้ที่เราเก่ามือมิวหาเลยบ้าเลย นับเยอะสิเด็ดเด็ดแต่บ่าวเดียร์ดีกว่าแต่บิดอย่าสิเด็ดเด็ดเอาลูกไปเอาไรด่าไอ้ที่ลูกเอาลูกบ่าวเดียร์เด็ดบ่าวเดียร์ลูกบ่าวเนี่ยพัฒน์เด็ดทุกข์อะไรก็อุจิโนขันใจอะไรท้าวไปเอาละแต่จังทุกข์อาลูนุยจะเอาเงินมูลละอวิชชาพิเศษสุดาบุน่าเลวโลเลย
ဘဝဟာအစင်းရဲတယ်ဆိုတဲ့အမှန်တရားကိုမသိတာကိုအခြေခံပြီးတော့ဒီလိုဘဝကိုရရရကြောင်းအလုပ်တွေကိုပဲလုံးမိရင်းနဲ့ဒီလိုဘဝတွေထထရပြီးတော့နော်ဒုက္ခတွေဖြစ်နေကြတယ်။ဒါခက်တာကကျုပ်တို့တွေကဒုက္ခအရင်အမြင့်ကြီးကိုမမြင်ဘူးဒုက္ခအဆွဲပွားလေးလောက်ကိုပဲမြင်တာပေါ့နော်။အပေါ်ယံအစင်မပြေမှုလေးတွေလောက်ကိုပဲဒုက္ခလို့ထင်တာ။တကယ်တမ်းကအစင်မပြေတာဟာဒုက္ခဖြစ်တယ်လို့အစင်ပြေတ
sin bi da wo dukkha lo pyo bu ja da blu myan pyo wa ma le nyan shi ma ti nai ma no a ri usa hou la a sin bi di phit si ma bi di phit si bwa ma tu nyi swa pyaok kwe lai ni de pi sung lai ni de a pi ana sa yi shi de so da go myan da pho lo de hou la a ra go myan ma a sin bi chin ma bi chin ye tait ma thu cha de a che ni go yai mi me do paw la ma ti u a sin pyo da hou la ဒါကြောင့်မောဟသည်ဒုက္ခအလုံးတို့ရဲ့အကြောင်းရင်းမူလဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာအလွန်မှလေးနေတဲ့အတိတ်ပဲရှိတယ်လို့ပြောကြင်တာ။နော်လောဘကိုသမုဒယသစ္စာအနေနဲ့နော်ဒုက္ခသမုဒယသစ္စာဒုက္ခဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းလို့သမုဒယသစ္စာအနေနဲ့လောဘကိုကောင်းကောက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟောတယ်နော်။သို့တော့အဲ့ဒီလောဘဟာဘာကြောင့်ဖြစ်လဲလို့မေးရင်မသိလို့သာနဲ့လိုချင်ရတာကိုကောင်းနေချင်လို့သာနဲ့လိုချင်တာကိုအဲ့တော့ကောင်းနေချင်တာကဘာတော့မောဟပဲလေ။ဘဝကတကယ်တမ်းကမကောင်းဘူး။သို့တော့ကိုကကောင်းနေချင်နေတယ်ဖြစ်နေတာနဲ့ထင်းနေတာနဲ့ကကိုက်ညီမှုရှိလားမရှိဘူးလွဲချော်နေတယ်အဲ့ဒီလွဲချော်နေတာဘာလို့ခေါ်တော့မောဟပဲနော်ဒါကြောင့်ဆိုကြီးကရေးတာတပ်ပါကမူလကောမောဟမောဟဆင်းရဲဒုက္ခအားလုံးတို့ရဲ့အရင်းကအကြောင်းမူလတရားကြီးဖြစ်တယ်လို့အဲ့လိုရေးတာနော်အဲ့လိုဆိုရင်ဒုတိယမောဟရဲ့အပြစ်နာစာကိုဆက်သွားမယ်နော်ဒုတိယဘာပြောထားလဲမောဟတပ်ပိတိကာရကောမောဟမောဟတိတပ်ပိတိကာရကောဘေးရန်အာလုံးတို့ကိုဖြစ်စေတတ်တယ်နော်ဘေးရည်ရန်ဒီအာလုံးကိုဖြစ်စေတတ်တယ်တဲ့မောဟကအဲ့တော့ဒီနေရာမှာမောဟဟာဘေးရည်ရန်တွေကိုကြောက်စရာတွေကိုဖန်တီးတတ်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကနှစ်ပိုင်းလောက်ဦးဇင်းတို့မြင်တတ်ဖို့တော့လိုမယ်အခုလုံးလုံးတဲ့ပြည့်စုံပါမှာကိုပဲအတိညာဏုံနဲ့မိုက်မဲတဲ့ပုံကိုယ်တွေဟာကိုကိုကိုဘေးဖြစ်မဲ့ရာကိုကိုကိုရန်ဖြစ်မဲ့ရာကိုမသိဘဲနဲ့လုံနေကြတာတွေမရှိဘူးလားနော်ညံရှင်းလုံးလို့အာလုံးနာလုံးလို့ကိုပဲကိုကိုကိုဘေးရောက်လို့ရောက်မဲ့အရာမှမသိရန်ရန်တွေ့လို့တွေ့ရမယ့်အရာမှမသိကိုယ့်ကိုလှုပ်ပြီးတော့ကိုယ်ဘေးကိုယ့်ကိုရှာကိုယ့်ရန်ကိုယ့်ကိုရှာတဲ့လူတွေမရှိဘူးလားဒါအကျေတုံးကကိုယ့်ကိုစဉ်းစားကြည့်နော်သူစိတ်ထဲမှာတော့အဲ့လိုကြီးဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ तू မသိဘူးလေ तू ကတော့ကောင်းမယ်ထင်လို့လှုပ်ချလိုက်တာပဲကောင်းမယ်ထင်လို့ပြောချလိုက်တာပဲကောင်းမယ်ထင်လို့တွေးချလိုက်တာပဲသို့တော့သူ့ရဲ့လှုပ်ရဲ့ကြီးကသူ့ရဲ့ပြောရဲ့ကြီးကသူ့အတွက်ဘာကိုပဲဖန်တီးလာဘေးတွေရန်တွေကိုပဲဖန်တီးလာတာမရှိဘူးလားလောကကြီးမှာရှိရဲ့နော်အေးပြစ္ဆုတ်ပံဘေးတွေကိုအရှင်တို့အများကြီးဒါကပြောမယ်ဆိုရင်ပြောလို့ရတယ်။သို့တော့ပြစ္ဆုတ်ပံဘေးကိုပြောတာတဲ့အရှိအမြင်ပြီးတော့နော်အကျယ်အမြင်ပြီးတော့ဘေးကိုပြောတာကပိုပြီးတော့နည်းနည်းမှုရှိမယ်။အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အရှင်တို့သစ္စာတန်ရုပ်ထဲမှာခတ္တဗာမြတ်စွာဘုရားဟောခေစကုတ်တောင်ကနေပြီးတော့ဟိုဘက်သင်္ချန်ကြွားရင်းနဲ့၆ကဘာကြီးတစ်ခုအကြောကဘာကြီးကတော်တော်ကိုနဲ့တယ်အောက်ကိုလှမ်းပြီးတော့မမြင်ရလောက်အောင်နဲ့တယ်အမြင်ရတဲ့အနေထားမှာလည်းပဲကြောက်ချွန်တွေပါတွေနဲ့အသေးရားစရာကြီးပေါ့နော်ငုံပြီးတော့မကြည့်ရဲလောက်အောင်ကြောက်စရာကောင်းအဲ့ဒီနောက်ရောက်တဲ့အခါကျတော့ယဟန်တစ်ပါးကရက်စွာဘုရားကိုရက်စွာဘုရားကြောက်ကဘာကြီးကလည်းကြောက်စရာကောင်းလိုက်တာပေါ့ဓာတ်ထဲကြောက်စရာကောင်းတဲ့ဓာတ်ထဲအန္တရာယ်ရှိတဲ့ဓာတ်ထဲနော်ကြောက်မဲ့ဖွေရာကောင်းတဲ့အရာရှိသေးသလားလို့မေးတော့ရက်စွာဘုရားရှိတယ်တဲ့ဓာတ်ထက်ကြောင်းမွေးဖွေရကောင်းတဲ့ຢာကဘာလဲဆိုတော့တစ္ဆာလေးပါးကိုမတိဘဲနဲ့ဘဝတန်တရာခီကိုသွားနေရတဲ့အဖြစ်ဟာဓာတ်ထက်ကြောက်စရာကောင်းတယ်လို့ဒါရိုးရှင်းရှင်းဥစဉ်ကနားလေအောင်ဖြက်လန်းကနေပြောလိုက်တာအဲ့ဒီမှာဟောတာလေးကတော့သူကတစ္ဆာလေးပါးကိုမတိတဲ့အခါနော်ဒါဟာဒုက္ခပဲလို့မတိဘူးဒါဟာဒုက္ခဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းပဲလို့မတိဘူးဒါဟာဒုက္ခချုပ်ငြင်းခြင်းပဲလို့မတိဘူးဒါဟာဒုက္ခချုပ်ငြင်းရသူယောက်ျောင်းအကျင့်ပဲလို့မတိဘူးဒါလေးတွေကတော့အကျေတားလေးပို့လို့တယ်နော်ဒါဟာဒုက္ခပဲလို့မတိဘူးဆိုတာဘာပြောရတော့ဒီခန္ဓာဟာဆင်းရဲပဲလို့မသိဘူးလို့ပြောတာဒါဟာဒုက္ခဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းပဲလို့မသိဘူးဆိုတာဘာပြောရတော့လောဘဟာဒုက္ခဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းပဲလို့မသိတာကိုပြောတာဒါဟာဒုက္ခချုပ်ခြင်းပဲလို့မသိတာဘာပြောရတော့နိဗ္ဗာန်ဟာဒုက္ခချုပ်ခြင်းပဲလို့မသိတာကိုပြောတာဒါဟာဒုက္ခချုပ်ရသောယောက်ျောင်းအကျင့်ပဲလို့မသိတာဘာပြောရတော့ဘဲခင်ရှစ်ပါးသည်ဒုက္ခချုပ်ရသောဆက်ရောက်စေတဲ့အကျင့်လမ်းကြောင်းပဲလို့မသိတာကိုပြောတာနော်အဲ့ဒီမသိမှုတွေရှိနေတဲ့အခါကျတော့တတ္တဝါတွေဟာတဲ့နော်ဇာတိကိုဖြစ်စေတတ်တဲ့ဓာတိဆိုတာအဖမမွေးဖွားခြင်းကိုပြောတာ။အိုမင်းရင့်ရောခြင်းကိုဖြစ်စေတတ်တဲ့၊ပျက်စီးသေးဆုံးခြင်းကိုဖြစ်စေတတ်တဲ့အဲဒီလိုကံတရားတွေ၊သင်္ခါရတရားတွေမှာသူတို့ဟာအလွန်ပျော်မွေ့တယ်တဲ့။ပျော်မွေ့တဲ့အတွက်ကြောင့်
No, zati, zara, marana, go, psisi, de, de, kandiyari, utruha, chingpa, miyaswa, lojare. Elu, lojare, dwejang, eritrawariya, zati, sure, chakavare, go, chayare, zara, marana, sure, chakavare, go, chayare. Ada zati, chakura, luriga, chakama, time, ti, u, no. Koye, muiwagere, andi, taule, ama, miyajara, ve, miyara, go. Hola. Ujin, sure, chakule, ve, yanji, luriga, te, biro, me, chakho. เราโอ้ลาโรเลโอ้บ่ไม่ได้ไหนมูฮอนดิโลเวนี่ไล่ด่าบ่เอาล่ะถ้าไม่ตีจริงสุดเลยเจ้ากูจ้าเราก็พี่บีเราเจ้าบีเนาะเออเจ้าเราเจ้าบีเนาะวันนี้เราสุดเลยนี่ทำอยู่ลีเนสุดเลยที่อายะปอมาตัวดามูว่าเปล่าจีมาเลยสุดาเปล่าเจ้าเลยสุดากูจีจีอันเช่นตีไหนเนี่ยบ่ตัวดามูประมาณน่าบ่มูดีบีเราเจ้าเรามูทีเรามูสุยมูจีเจมีชีวุล่ะสิเลยเจ้าตัวเลยเบ้เอริเจ้ากบ้าก็ปลาโลมาเนาะเจ้ามาเบ้เราแค่ด่าก็ เอริเจ้ากบ้าก็จ้าเลยสุดาเบ้เจ้ากบ้าก็จ้าเกลือจ้าอะไรเลยมีซาดีเจ้ากูจ้าเกลือตาเนี่ยจ้าอย่างละมวยพ่อเกลือตาเนี่ยอุเมงยิ่งเยอะเจนน่าเจนขังเกจเจนเปียซีสมบ้าเจนสุดากูอุจิโนตุยจ้าละเกี่ยวดามมวยข้าวเวบุษย์ดีเปียตนาเรียฮะพามาเจนสัญญาเจ้ากูมีชีแต่เจ้าซาดีเจ้ากูเจ้าเด็กผู้ลูเรียสุดากูเปียละซาดีเจ้าฮะกูเจ้าเด็กอย่าอาลุนุยยังงี้พี่เนี่ยเรียสุดาเมียนเนาะ อะไรผมจะสอบไปอ่ะเหรอแต่ตัวเดียดที่สั่งลีบ้าผมตีเดียกขาดเจ้าเนาะมวยพ่อเจี๋ยเจี๋ยเจี๋ยตีโซ่เจี๋ยกูพิสิทธิ์เด็ดเด็ดกันเต็งคาราเดียดีมาตุลุลลุมพิโอมวยเด็ดเด็ดพิโอมวยเด็ดด้วยเจ้าไอ้ท่านดีกูตุลุลุกจ้าเลยลุกจ้าเลยด้วยเจ้าไอ้ฮารีตุลุทัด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 ยาบีโรมาโซ่ไหนละอ๋อวีไลโอไลตีไลมวยไลโอไลตีไลน้าบุญเดียวจะกามยาวอ๋อจะกัสเลนี่อะไรส่วนนี้ไรดับยินเดียกันเลยดับตัวสี่ยาวจีเมื่อส
ဒီဘုရားရှင်ကိုမြင်ရင်ရောမေဟုတ်လားမွေးမေမွေးတယ်ဆိုစလိုက်တာဂျာတဲ့မှာမလုံးလို့ဦးမေနာမေဒါကဒေဘုပြင်တာပြီးရင်မလုံးလို့တေးသွားရောဒေဘုစရာရဲ့ဒေဘုပြင်တာရဲ့တေးသွားတာရဲ့ဒါပဲဒေဘုစရာရဲ့ဒေဘုပြင်တာရဲ့တေးသွားတာရဲ့ဒါပဲလေအဲ့တော့ကျွတ်တော့အဲ့ဒီဟာကြီးတွေကိုမမြင်ဘူးဂျာကာလာမှာလောက်ဆင်ပြေတာဆင်ပြေတာလေးတွေကိုဘုံကြီးချဲပြီးတော့အဲ့ဒါကိုပဲဟောဟာလို့ထ
mati nama le mujang siapa le bihu miao miane abisau, hula. Tadi ada seorang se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  biru tu yang cuma membiru mienda pun melu hula. Adi biru apa yang siapa lo, mati mujang siapa. Tuh tuh yang jua yang tu sali bahu mati lo siapa. Kalau di nene kanza depo nahle depo lo, no. Kalau saya ujian lo tadi ya, moha ya biru gambar lo. Tabandak ada ko moha. Moho moha di tabandak karakor. Mai memu alone zongup si sedede. Mai tuala. Tera anda dama hodi yang moho haradin nara. Tadwa du dia oya tanda ma. Mati mu uiza wang la bisurane eripogu ya nyam jenyam ya longha gang dua mi. Pa miya lo wulu. Alu biola. Aula. Ado di niya ma ujian lo. Yesu ba ati nya ne lo. Jede arif si jara arif. Abo nya jien le. Matu na mula. Tuh nenek no, mai memuah, pelauti, wajah moha ga pelauti tak dua aku, najiu mai mai ipsi sedele, mama yu yu ipsi sedele sudah usaha, dulu kan macam ni deh, minzari nyai si deh kok, ujian tu zat oleh matku, pada dulu cakap aku deh, lah demi ipsi deh dua, ayang ko, nyam, tongtai ni, nyam sian ni, hula, ada dua nak ni mau tong ni. Siapa yang biru amia sampia? Mountau na di luar leliti si mati mah, hula. Sebab ni sampia orang doa dalam luar sana ti naik mah. Sebab ni sampia orang tahu ada la mountau ni. Sampia biru sana sampu ada sebab ciri. Lalu dia bawa pun luar leliti jodoh orang, tang luar leliti orang pu ada. Alah, tangguh mesut dia mountau ni. Pu ada ngengeng alah, kena ring tong ni. Mountau ni sampu dia, hula. Ada naga demi ada mau tahu ada. Siapa ia sampai ada, pon? Alu lalu ni dong si dia. Tuah siapa luar ni mountain ni luar kos lebi luar luar. Macam ni yang sekali balik jual luar. Alam ia ni pun cian kai. Alu mountain ini demi pide luar. Di cian, mewu kai agam la so situ. Ada ni balu dong sura. Mountain cah lebi luar. Mina tuah ini nama siapa le? Mountain apa siapa? Ay mountain ni mina pua cian u tu lai dia. Amerika ni ada siapa? Tuh tu lah, orang China tu lah, beli.
Thái mẹ chị nhá đó, ta ta lý bếp chàng đoàn mà bộ nó. Tư duy lại đế xa chị em xí rõ hữu. Thì lù mạch mê đi, lưu yết đi hữu. Bởi dù áp xí xí ra lê lù mê. À bố yên, à chân mê lì lao đồng, mất tí đi. Nó, à chân gù mạch mê đi, mô hà đẹp xí. À đi lao, mong nê mô hà đó, đá gà mạ lúc xí nông hả, mê xí vã. Thà vì mê, thì em mong á, xin xin xí mê lù, ưu nhìn thên. Hà hù là, thì chú lù đi, tôi hát tôi rồi đó hậu đệ thiên bì rồi lúc này ra là về đi, tại mình nên lâu miền đây luôn miền ấy, ô mai lại đó, cái nào này đâu có yêu đâu mà, tì này à đấy miền này à đấy, hậu là, ta cho một lô, mai mấy mu ở lâu rồi ngô, mua xí xì đấy xí ra đấy ngô, xin xin, nà lấy àm, nào thông về thì nà lấy àm lấy xuống, cô lấy về, ở đây anh này thà đây anh này bì rồi, mình lô kiến này bù ở đây đấy về, ở chỗ ngoài này đấy xí ra ngô, miền đó phù lô đấy, ở lâu gì đó mà mai đó, hậu là. Đó xuất ra bao giờ ujian độ, nấu sắp bị độ biểu mà hà số, yến thiên sa mày, lấy cụm nhau, mô ha ye biến na sa, ở đó bao giờ đã rồi, mô ho brahmi toa di co, không là, mô ha di brahmi nông tăng thế này toa di co, khuê sa si do ấy sang bồng tu, giáo sĩ đệ, nó toa di co là tu số đã khuê của di ca, yến nhau này sa ga li của nó, ở đó ấy sang si đệ số đó, ấy sang số đã bồ ha li. Thì sao sao? Bà mà mất tí đi, à còn lý đi về lý. Hậu đầm bộ là, bà mà mất tí đi, à còn lý đi về. Mất tí là mà trọt trọt cũng mất tí ra về. Nó, xe tòa anh bà tui mẹ xóa lê chú bí rô tử mất tí nàm mù, nào nà gà gù bà lâu tử chú nàm mù lê, bí kê đệ tí gù bà lâu chú nàm mù, khu tử nê thà bà sù rào tử tí nàm mù lạ. Mất tí nàm mù, bà sù bà mà mất tí nàm mù, tử tí nàm bà lê, xa lá yên xa mê. Hậu là, ê chê nê chê ê mê, mưu bà yê kê xa hô lâu mê đá về. Đạo thì tổng ngũ về xí lô trái sản lô khó đạo. Tổng ngũ về tổ ná lê rè bọ. Đó xa lạ yên xa mê xuyên lê bê. À con chênh nhìn lê mưu bê lạy mà bê xa bê lạy mà bê. À tu ná lê mê chênh lê mê xô rê tìm yô tu mà mê xì. Xe xa đê xô rê tà bò mưu yên lô đà lê mô hô. Tu mà tì kô mê tì ra. À đó mô hà gà bê xì rè bò mà. Nó trái sản bò gò mê xò bê xì rè xô ra. Cô xin lô yô lê xin ná chì rè. Mê bà mà mê tì rè gòn bà mà mê tì rè tì tò quá lô. Bố lại từ lâu hòa về. Học đầm hộp là. Mô hà bà mà mất tí rè tà bò về. Bà mà mất tí rè tà bò gà. Bà mà mất tí rè bò hà rè gò. Rì gà ưu tí nè rà gò. Mình đã phụt lộ rè. Cô chú đô hà. Tụi nè xa ai nọ. Thì kê gò tí rè. Mìa yì xì rè gò nọ. Tụi tò lè bè. Cô lè xa bì rò. Xa phùi zè hà. Tí zè hà. Nè bè rè. Mìa yì xì nè rè. Sò rò. Nà lè hà bè. Cô áo gà lì rè xì rè lò. Cô thè mà lè mìa yì xì rè sò rà gò lè. Mìa đã phụt lộ rè. Đà chào. Mà hàm nhanh sở bây giờ ưu cho đi gà hốt hà rè. Anh ấy đúng là nà là dân chạy đi. Bà hóa sân đàn sở rè tìa lì tù xì. Tất cả đi bà hóa sân đàn của tí nhận nè bè tánh đà hà rè sở rà lì. Cả bè nè sạp đà sở yếp yếp yếp. Tì gòng tà gòng yếp bà hóa bà nó. Tì gòng tà gòng hà bà lọc tì nàng mà lè bà. Nhân lông bà hù. Lên dòng bà mà mà tì hù. Nên im nhận sở đàn nè lọc phải tì mè bà nó. Bà mà của tù mà tì hù. Mô gô sở y hoa lại đồng bà lê đi. Tì gong á, tì gong tòa tòa đi ra đấy. Khi nhá đồ á đấy. Tì gong á mẹ lông bà mẹ tòa nhàng tòa là. Sì à tu ổ sá mẹ chạc gà sọng đi ra xì đấy đấy. Đại mẹ ngá ổ sá mẹ chạc gà xì à sọng đi ra tì gong tì đi là. Mà tì ổ tòa lại đạp. Ở lúc này gặp mắt ổ dinh đồ là. Nà gà mà bà lô đô khá đi phía mẹ sở đào. Chú bí đô bà mát tì ra mẹ. Mẹ sì ổ lô đô khá mẹ phía mẹ lô gô bà dễ dì lô bí đô tòa đi ra là vậy bọ nó. Đà gà sà gà sà mì sà yà yào tòa lại bọ. Phụ nà mẹ sở ổ dì gà hò ra. Tì gong tà gong yên bò bà lọc tì mẹ lô lấy bia được không nhỉ? Bảo vệ cho đó, họ bảo mọi người TV tụ xa ra cả quỷ ở xa đấy, bọn nó miệng của chuyện này này, siêu nghe của tụ tin này này, tụ ở xe này này miệng đoái bọn nó, nghe cái lý gì bảo vệ cho đó, họ bố bị rồi miệng đoái bị đấy, họ tụ trên này vài đồng số đấy để nghe xí đấy bọn nó, nhà ấy tì đoái bị, bảo vệ xe đang một chỗ đó, cháu được không? Quỷ được không nhỉ? Bảo vệ cho đó, bố bị rồi xe miệng đoái bị, sĩ có mà đồng tì đấy, chỗ quỷ đấy, chỗ lo xiên, hiểu là, ở lúc về lưu đi mà lấy về xe miêu miêu xí đó. Đã lưu điêu yếu xin sổ đá gà. Tu bà đi bánh sáng thá đá lê sổ đá bà mà. Mù đi nê đá mà hô. Tu bà lưu nguyên chìa mà nê đá lê sổ đá bà mà. Mù đi nê đá mà hô. Tu bà lâu tì nâng đá lê sổ đá bà mà. Mù đi nê đá. Thà chẳng ở tì nhàng ngô tàm bố thà bì rò. Xa phù tà phù lô lê. Cô tà rì bà đi á thúc đê sổ đá gà đó. Tì bù chè chà chà dùng. Dì bà dùng cú khả nài yà giang của tì ăn lâu đ cô thấy nó lâu kỳ tin nhà này sửa ra rồi, thì chỗ này là về chú xí ông lúc bên này là để nhà gì xí ông, nó sửa ra rồi,
engineer ada punya si mesi awan ada punya si mesi umma biar apa lalu kaji dua miaji jauh siang cakap awak lebih naik tu do bawa kena ye canggu tiri ti yang lalu Kau cinta di dalam yo, mesti dulu. Terus aku cinta orang saya bini dalam yo le, mesti. Hola, tajam mulu kau siapa ini dek adinya? Amnya malu adinya gue be, siapa ni? Tahun seuntis saliba aman dia dek gue mian 220 dek senjau dalam mesuain lo. Tapi terlalu, lama. Tukar saya cuci biru, isi dek gue sedo amu. No, tajam jauh jenaka baru. Reason ni dek ha, bama mati. Bama mati dek bawa gue, bama mati dek sega, pulai dah. Ini bama mati dek segi ini dek kalau macam tu jenoh. เชี่ยมยาจีนนี่นี่จ้าเราตีท้ายมาตีเด็กขาดตีท้านอ๋อตีท้านเนี่ยไม่ตีท้านเนี่ยป้องบีรพินี่ละไม่ชิวเนาะตีเด็กขาดไม่ตีท้านไม่ชิวอ่ะเอาละอ๋อไม่ตีวุ้ยอ่ะตีไม่ชิวส่วนเนาะบ้านเนี่ยเนาะไม่ตีท้านเนี่ยเป็นเนี่ยเนาะมีอะไรพิเศษอุ้ยนู้นดูดูยาโม้เนี่ยเนี่ยดาวโอ้ยอยู่ดีพิเศษเดียวเนี่ยเดี๋ยวอุ้ยจะมีจบยังสุดจะมาสู้อายุงดวาระใจดาวโอ้ยจำบีบีรข้างซ้ายจะหาเชี่ยนั่งลุลุพินี่ นั่นเลยเนาะเดี๋ยวเราเบียวอะไรนั่นเลยเนาะอายุงดวาระใจดาวโอ้ยจำบีบีรข้างซ้ายจะหาเชี่ยนั่งลุลุพินี่ทุกข้าวุ่นน่ะเขาเนี่ยสุราลิพิลาเองแต่การมาดูยินดีว่าดูว่าเนี่ยตรงเปลี่ยนเลยจากการดูตียาเกินเนาะเนาะทุกข้าวุ่นน่ะสุริข้างซ้ายจะพิลาไปช่วยโดนเนี่ยตรงเปลี่ยนเลยปีการดูตียาเกินเนาะฉะนั้นเราเลยโมกุเสียเราเลยโมหุอดูข้ามาดูข้าวุ่นน่ะที่ตรงนั้นเนี่ยยังจะบอกใจ แล้วอุปิขาอุปิเดนาลุตรงนั้นลุเชียนอุปิขาสุราลิลิวชิวเชียนสุราเนี่ยยังต้องชิมเอลุอุเชียนเทนเนี่ยพี่จิมาเล็บชิมเอลุบอกได้กูเทนับโยระบ่เนาะอดูข้ามาดูข้าลุตรงนั้นน่าจะรออย่างกูเชียนเนี่ยอะไรมีสวาบีตรงนั้นบีร์ฮอลาเบอดูข้าสุราบารุมาเชียนเยบุอดูข้าสุราไม่เชียนนะเชียนนะเล่มโหเชียนนะเล่มโหบอกมาเอลุเอลุวุ่นนารีเวอพิมยาคุกที่น่าจีเลยเชียนนี่เดล่ะเชียนเยบ่าวโอเฮนี่อะไรมีชิวมาข้างนารามีชิว ทำให้กองดาราเชียงดาราสุดเอ๊ะอะไรไม่ใช่ว่าเลยอดูข้ามาดูข่าวเรื่องจีนยาเนาะทุกคนเนี่ยดูข่าวก็ยันเทียนชาเลยยันพันยันข่าวเล่าแบบเชิดเดียวจู่จ้าจู่จ้าเล่าแบบเชิดเดียวแต่เรื่องที่สบายยิ่งส่งเพียบยาเอ้าอุปิข่าวเรื่องนั้นเลยแบบเชียงยาเลยบ่บวมอ่ะเอ้าลูกเชียงอุปิข่าวเรื่องนั้นเชียงเดียวกันมาอุจินดูไปลดตรงเปลี่ยนเลยเชียงมังกูไม่ตีเลยอ๋อเอ้าเวลีไม่ตีเลยผู้สุดาดาเว้เอาละดูข่าวเราตีเลยแต่ไม่ตีเลยข้าจ
upekha jarao, ti go mati lai hu siya bja kaya. Haula, mati ro bap siya doa. Moha wa no, ara wa siro mnya swabhiya bilo dao no. Awaisa nuteya kei ne lo pyo. Lao sing wa dhariya kao no. Dukha, dukha, upekha, loba, dota, moha. Dengu doa ni da. Haula, ta chong tati ken lo biro ni de, chi nai ma. Dekata ma lo usin dhuriya, loba, dota, moha ni ni da. Eri loba, dota, moha de ma ma. Pane ni miya. Moha ne ane miyara no, reisa shisi dede dadadi ne ane miyara, ba ma mtiwe ne buru wara ne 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 da, shao ma wa ne ne da, jiji le ne pchep ya ta ta ti biro, miyem biro, nane biro ne ne da, ma ho, ba ma mtiwe ne ho lo lo, di lo lo, wa da da ne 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 da, eri echi ne ve miyara, hao la, ta jang moha ye te bogo, miyara no, moha aji lo shin pe yao maro, reisa mbun yao dede, hao la, ta go, sro jiya, No loba ya tabo wu pyo le niyama Legu miyau Abhi anasa ni ne Pyo pya Hau la Nasa ni gong pa pyo dhano Dan moha prisa na dan Wini ha wita moha ka Dan moha toketu to Abhi anasa miyala de moha diya wu Prisa na da paincha yu tira mu to Wita moha ka Moha kinsin na mu to Miyaswa pya gu Ampya vito di Wini wunami shikuwa I De blau lene de pya shikuro No Pada ujino sabito pa pyo jeno Jene chima pa pyo jeno Suro No Di moha wu blu pish amale shure achyeo. Moha wu blu pish amale. Dharai miya swabhya ho dhare dhritana lidhku. Iti upari roma tuyar. Tapa tenkhare du anisa nubati na uyaranda. Ya waisa ta bihati, ya waisa ta ubhizati. Adibaya. Tapa tenkhare du anisa nubati na uyaranda. Lohun zong do pshisya chong shi lo pshisya la re tinkhara daya lo sute di yodha nanda tabawa daya re go Nisa nubati na uyaranda Dari ha pyao pya doa re pishong doa re ya re pi doa vi lo pyao pya doa vi lo Mati miya re nisa go ti biro nime shoyen Ya awaisa ta bihiya di Ya awaisa ta bihiya di so babiwa Awaisa go pelai de
Ya awiza, ajin awiza di ati dandi si i ta awiza tu awiza go bhiye di pelai de. Madi mye wu lo mye ne ye. Awiza go pere. Ya awiza ta bhiye di. Ya awiza ta obiza di. Awiza go pshise de. Nah, isah awam yang lain dah ga. Lengan aku terjadi dia sahaja lain terlalu ber. Oiza gule, pelai dia, oiza gule, sisi. Alam ya suami aku dah le, dah le tidak nak aku, no. Tapi dengan hari itu, nih sah dua tina, wihiran dia, sya oiza tabiheti, sya oiza ta obesiti. Hula, si lari dia hari gua balu koru, dengan hari dia balu si lari, si dia cawu si lupa si lari. Dah ga, ni cukup jual dah ga. Jadi jual macam ni, kasih udu hara cawu dia cawu, si ni dah. Dah ga lo. Aje si cibi lo, jauh lagi dah, no? Sisi aja cawan si lo, sisi lara ugalo koro, dengkara dia. Alah, utaba dengkara itu, sisi aja cawan si lo, sisi lara, miamu, jamu, nayamu, sadamu, duitimu, duitjamu, rari go cawan biro, tapi lo sisi de, chandamu, senyamu, kanzajamu, miamu, no? Tungjamu, miamu, melau lah. Ane no sedalung le, dalu le ini rawe tikana go, hula. Eta rigo balu amari lo. Nais anubati nangui nanda. Bali memisah-misah, tu yang yang cuma yang lebih, panas utara lumayan. Nampak ada tetap sini dah, tapi kekau aja anak masih tu kau tinggi tabu mempunyai aku di bini, nampak tadi jenuh dalam tiga tu masih lawu. Ada mula, wah aku dua dia malu sih dia jenuh tadi dua ni dah. Tapi dengan dua sih dia lah, masih lawu nampak aku sih ni bina. Nisan nawawat dengkara, dah jauh dengkara dia ada. Amir ada tetap di bini lupa orang, haula. Ada lo lebih sih lara lego, mesti mewu, cakap je doa deh, pisang lain ni deh lo, ti ni lo si, wajah sura mawa go, belai deh, wajah sura ati ni anggo leh, sisi deh, lalu wajah ni ada lalu, no, ada so ini, ada mesti mewu sura go, ti bo adua, ujian lo dekat lebih mabul lalu malah, mesti mewu sura ati ni anggo leh, ni naib bo adua, palu awam, tiri thaya me, lo tiri berhenti dia go, paham jama. Nah nyaya tak di kemaya ni benda tak tersikri ya apa sih mah? Oh, nyanyi senjen nyanyi biro menyanggu jangan. Haula, ni benda siapa? Oh, ni mau biun. Tuh mesti mien u sudah kau tiji, mesti mien je jauh berbalu amat. Oh, tiri thaya me, tiri thaya me. Haula, tak jangan bayar ni sali je me. Oh, wenli thali, nak mien ram si ni de, tu mien azia me lor de. Di kan aku tu, lo mac cec cangja de, di bawa dia dah balu amat. Oh, tiri thah. Tiri u suzang, tiri u akang, lupa, no? Lupa mian lu sih, eri wundi tu dia jumpsi ni dia timu boh madri tani ini we, ni sah boleh, ni naik naave, haula. Dekah era bu cikang ni ni tapi lo cene, tensha ya ayu ni ya boh ma, no belai mu masih we, ni sih dia dah li ti biar tiri li tapi lo ni doa ya, pepsi cene dia mama timi ya mala sudah bu, no dia sedih lai dah, sih amasih do, no dia sedih lai dah, sih amasih do, sudah ati gu tu, mian naik mula, janaik. Aula, tanya tiri bidan dia aku puayan ni. Tanya ujian tu, tiri bidan ada tanya utai mah. Di lomba doa mahu aku mian suap jaga. Malang sura nama ni lehore, malang sura baru. Ani aje, mila sura jaga, biar mian senda lalai mesti. Balik lom malang aro, ani aje. Niga sura tak lom ni lehore asir, niga sura baru so. Nisah dulu deh biar, no lomba doa mahu sura tak doa aku nisah tau. Eri malah sura dia, niga sura dia ada gurat, no? Abinyaya, perinyaya, perikhayaya, bahanaya, lihat dah korang. Tu do ni apa sih? Tiwo yang longa, panca biru tiwo yang longa, no? Kungkang dua si yang longa, pesa bi yang longa. Kalau apa macam ni? Tiba dia lewa upaya macam ni. Kalau ada moha lo sura, ni aje dia, ni sedet dia ada gurat. Tu do ni ampian tiga ni esoknya. Tu do ni ansuran. Di sana juga nada lo tiga aku pior. Panca biru tiga ni esoknya. Kungkang dua tiga ni esoknya. Pesa bilai tiga ni esoknya. Binyaya, perinyaya, perikaya, bahanaya. Ini lumiyup sih tiga esoknya. Balu aman esok. Tiga bintang dia lima aku. Waya me lo lumiyah sofia hor. Hula. Tadi tiga bintang dia lima aku. Waya biru ni dah. Cuma miasa aku sih sih dia lupa doa moha aku pesa aku dua. Karena tu ujian balu ni dah jauh tu. Cuaca ni dah jauh tu. Eri lo cuaca ni dah aga, kaum semua logo logo ni dah. Eri lo cuaca lagi lo, nanti si mal lupa doa aku punya pena itu amat suai. Tapi kaum semua logo logo pilih tu. Eri lo lupa doa moha aku pebu dua. No, tiada sekarang aku jual suai. Di sekarang kaum semua sekarang.
Kulau ni dia lalu ya dambo gua mienbo loh, no? Ini je lagi gua jengah. Yo jeng lo sekali gua tiba gua jauh tuai lagi dah. Akang zong dia, akang zong aje, akang zong lalu lalu biru sudah lalu lalu le. Daga, ya so biar dia daga. Si anak nak si ke dek si lidi ku, no? Si anak nak gua, aziwakat degarong dia gua lamira. Ini degarong gua kapo boro mahu. Parmi pabong ya, no? Tu mera mewah yang kau ne. Parmi le sudah. Kita no bandi ananda. Dan moto kado kilo kita beri bana kilo kita kedah. Siapa ananda? Ada di bawah mewah si, no? Kita no dan moto kado. Belu dia ha, kau ngong hodar dia lu sumet ini. Belu dia ha, kau ne dia le. Di sana tau no? Daga. Bata jari ne siembu ujian jodam mau bahu. Kau yasi ni de. Tembuji lari kau ini lego nale bobe siwe lah, hula. Belu dia ha, kau ne dia le, hula. Biro babi odo. Kilo ke tu beri mana? Belu aje ha, kau ne aje le, no. Kilo ke tu geda. Bahalu biye, adi luha, kau tu logo, lobi dua bi, lo lobi dua bi, kau ne logo lobi dua bi lo so nai nale, no. Alu mui mire kajro si ana naga. Tegarai elusnya, mewu bengapian meme bo. Tuh macamu, lapian me lah no. Ajam jenya apa elusnya, tujuan deh. Belupian me deh sudah. Hari loga jima. Jaga doa moha, kongkhan zibo, neva zibo subiro. Jeni deh. Jaga doa moha, kongkhan zibo subiro. Holai deh soye. Eri dia aku, belu dia aku biar melihir. Jaga doa moha, kongbo dua, holai dia aku, belu dia aku biar melihir. Jaga doa moha kungbu hora suyeno, eri dia kau ne dia bayi piar. Tukulai macam si lagi no, sebi dom mide, elu suyeno dekah. Loga jima, jaga doa moha kungbu suy, mamang kangan cien ide luye cienu, belu cien lu piar melih. Jaga doa moha kungang cien asuyeno, eri cien kau ne cien bayi piar. Elu suyeno hobi ide, loga jima mamang kangan cien lu, eri jaga doa moha di kungkang doa bi suy. No, amir bapa macam, nuk belai bi solusi. Eri bogo, no, kau ni lo lobi bi lo sumala, sura lo lobi bi lo sumala. Ha, dah, kau zong lo go lobi bi lo sumai ni piala. Ada si anak naga dekaji de, memi de, mengu, mengu dalam si bi bi de, no, lo kau no, belu dia, kau ni dia le, belu cina, kau ni cina, bahal lobi ya, kau zong lo go lobi de lo sumai macam ni. Tu kau dalam si lai dah de. Jaga doa moha kung ang hore dia, keng ang hore dia, apa itu? Kau zong dia, beri dia ga, hula. Jaga doa moha kung ang cien dia cuit, tak kau zong cien be. Jaga doa moha kung doa bi cuit, tak kau zong logo logi itu be. Elu lep jo lai yo, eri aziwa dekodong a, tu ni ane matoro lian doa mui, hula ida aku. Ada belu ciju dong sudo, siapa ada na, ada siapa ya? Tu miao, ma buka pe, ma sumpah pe ne, gugu gugu lepe, ma cimiao pe ne, jauh tenti alu so, dia sekarang gua, mama kengan lip jodoh lah, yang tu boleh cari. Nampak jiwu ma buka dah bau no, gugu gugu lep miao pe na bau, tu miao gugu lep ni cara, ma bau. Dia tu boleh tetegli tua lah, hula. Tapi jauh, lama doa moha sura, kau nala ma kau mula sura, ujian ujian, nale bulu dia, aku dah ujian tu tuh ye dah naik jodoh lah. Lepas doa moha ya, terbawa terbawa. Segunya kangkana bahan bau no, terus hari lupa si dia dia sudah. Aku ngomong lekhan ini ini dah jiwa, hula. Lalu saya terus makau mu sudah dok teja bi, kule makau mu, naule makau. Makau mu solusinya dah bu bebu jodoh sekarang, ha, kau ngomong sekarang si doa bi. Dah bu bebu cina aja, ha, kau ngomong cina si doa bi. Dah bu mian bina mesuhi no, dah terus siapa bahang gua inyo nana, ada suhi no, kau ngomong logo, logan bi doa bi, bo. Ada gua bina saun nilai sulari gua. Kanzade pu pio piala, hula. Lepas itu dah moha kungkang bo dua hobi ada dia sekarang, nak tanggung ya ada dua jam. Kau zoom sekarang, kau zoom dia aku nak tanggung ya. Lepas itu dah moha kungkang, awak ni mana macam cendol ni dua jam. Kau zoom cendol ni, cendol ya yang jauh deh, hula. Nau semua kau zoom logo lebih itu sudah ni tahu jauh pu soyan. No, atau dia kungkang awak selebih lo cendol buve siapa dah buve, hula. Ada biasa nak baru, kau zoom dia sudah baru, kau zoom cendol sudah baru. Kau zong elu ko, elu bibi sudah, bahu biar dah dong sudah lehu, ujian lu biar biar, hula. Ada ujian lu, acing lese, no. Yang ni zong lima, lu baru dah moha subiro, dah dia tumbuk, no fiasi ko, ni so fiasi boma, no jinu jare, terhadia si jare,
ပြရှိခိုးတာကိုဘာသနာကြီးကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်လည်းပဲပြရှိခိုးသုံးပုဒ်တိုးတာပေါ့နော်ပြရှိခိုးရင်းနဲ့လည်းပဲလင်းတဲ့အတိညာကိုမရနိုင်ဘူးလားရနိုင်နော်အဲ့ဒါလိုရည်ရွယ်ချက်နဲ့ပြရှိခိုးလေးသုံးပုဂ္ဂိုလ်တရားသုံးပုဒ်ဆိုပြီးတော့ဒါဥစဉ်တို့ပြောပါလေဟုတ်လားဒါကြောင့်ပိဋကမောတ္တရဝံတို့သည်အပမဒဆိုတဲ့တတိတရားလက်ခံထားပြီးတော့တတိပဋ္ဌာန်တရားဘာဝနာများကိုကြိုးစားအ
dana tila tamari pienya kudo kamu suzuru ye swanta dijang yad biro do ti menya punya mnya nebango lemya to chao mnya mau piubaya si egong do hu padana amsu piuja kongya tadi